Bonsoir à tous et bon après-midi à vous tous, et bienvenue à nos causeries de ce vendredi. E nou kone zordi vandredi, nou terminn sa kozri la epi nou rezwenn lasemenn prosenn pou nou kontigne okour de lasemenn sint. Nou kontigne gard nou dialog, gard nou randevou de 5 er lapremidi. Me la, nou pou kontigne epi nou pou terminn seki nou koumanse yer. Yer, mo finn koz lor ki manier bizin zer bann kritik. Ok, ki manier bizin zer bann kritik. E mo finn donn zot kat pwin, hein, kat, kouma dir, kat reper. Premie reper, se ki dabor, kan ou gagn enn kritik, konsidere kot lasours la sorti. Si, kouma dir, se enn dimoun ki ou ena, ou valoriz so lopinion, be, konsider li. Sinon, avoy promne, pa bizin kas latet. Deziem reper, se ki ou bizin aster gete si, kouma dir, anfin, met kritik la dan perspektiv. Si, kouma dir, ou gagn 10 dimoun pe dir ou kiksoz ki bon, enn sel dimoun ki pe dir ou kiksoz ki pa bon, be, konsider sa lopinion sa 10 dimoun la, e enn dimoun la, 11em la, avoy li promne. Donk, dir 10, nou pa dir 1 lor 10 ki pa bon, oubien 1 lor 100 ki pa bon, anfin, zot mem, zot met li dan perspektiv. Savedir konsider boukou plis bann pozitif ki olie enn sel ki, kouma dir, ou kas latet lor enn sel dimoun ki ena enn lopinion negatif lor nou. Epi trwaziem reper, nou ti dir koumsa, bon, kapav ena bann dimoun ki ena bann, ou valoriz zot lopinion, ou valoriz zot lide, zot panse, e zot ena bann remark pou fer, bann kritik, bann feedback pou done, e li demann ki vo lapenn ou konsider sa bann kritik la, sa bann remark la, zisteman pou ed ou aprann, grandi, parski nou tou, nou pou bizin inpe, enn ti, kouma dir, enn ti regar dezot ki nou valorize, ki kapav dir nou ki nou pe fer de bien, ki nou pa pe fer de bon, de bien, e kot nou bizin, kouma dir, reaziste nou tir, kot nou bizin, kouma dir, redres enn tipe semin ki nou pe pran, latitid ki nou ena, et cetera, et cetera. Donk, bann feedback koumsa ki pou ed nou reflesi, grandi, avanse. Epi, katriem pwin, nou dir koumsa, bon, fer kouma dir ou finn gagn kritik, ke swa bon ou move, ke swa d'enn personn ki ou valorize ou pa, me kritik la finn fini fer, aster kontign lavi, pa bizin, kouma dir, ou les ou langir lor la, ou les li, kouma dir, fer, kouma dir, enn lank ki finn, kouma dir, imobiliz enn bato, bato lavi bizin kontigne, hein, bliye, se, ou'nn ekoute, ou'nn tande, ou finn pran kont, e aster aret langir lor la, avanse. Azordi, nou pou get, dizon, nou pou pran enn tipe, parski kouma pou dir, nou lavi, li parey kouma sa lafenet ki ena kat pano la, hein, e nou personalite, li koumsa. E dan sa pano kot nou konn kiksoz lor nou, lezot pa kone, e dan sa pano, deziem pano kot lezot dimoun konn kiksoz lor nou, nou, nou pa kone, trwaziem pano, seki mwa mo konn kiksoz, lezot dimoun konn kiksoz lor mwa, nou tou pena okenn sekre, hein, seki mo kone, seki lepiblik kone, nou tou koumsa. Epi katriem, se linkoni. Se mo pa kone, zot pa kone, e detanzantan, enn revelasion, nou al dekouver sa ansam, oubien mo al dekouver sa ansam. Aster, nou dir osi ki tre souvan, dizon, sa pano nimero 4 la, kot personn pa kone, e enn kou nou gagn enn revelasion, parfwa nou bizin dimoun fer nou remarke, "Eta, mo pa ti kone to koumsa." E nou kapav dir, "Eta, mwa, mo pa ti kone sa, mo ena sa talan la." E, bon, mo pa ti kone, zot pa ti kone, e sa finn arive. La, nou gagn feedback, nou gagn remark, nou gagn kritik, ki kapav fer nou pran konsiderasion pou nou avanse. Epi, ena sa deziem pano, kot mo dir koumsa, bon, ena dimoun konn kiksoz lor nou, me nou, nou pa kone, alor zot fer nou bann remark. Letan zot fer nou bann remark la, e se sa bann remark la ki pou esey konstrir nou, si nou pran li dan le bon kote, si remark la finn bien fer, nou pran li dan le bon kote e nou avanse. Alor, nou, la nou pe res lor aster sa sitiasion kot nou poz nou lakestion, me ki manier mo bizin akeyir bann remark, akeyir bann kritik pozitif lor mwa, bann kritik prodiktif, san ki mo santi mwa ofanse, ki manier sa bann kritik la, mo bizin resevwar li, ki manier mo akeyir li pou mo kapav avanse. Epi an deziem parti, be, nou osi nou bizin kapav donn bann kritik, bann feedback, fer bann remark lezot dimoun, e ki manier nou fer li san ki nou ofans lapersonn e kot nou fer li dan enn sousi vreman pou ed lapersonn grandi. Alor, premie parti, ki manier nou bizin fer pou resevwar bann kritik? La, mo pe donn zot kelke pwin, me zot kapav trouv bann lezot zafer ki petet mo pa kouver lor la. E si zot, kouma dir, zot al lor internet osi, zot pou trouve enn paket pwin, sirtou bann ki pe travay dan bann kontex, bann anplwaye, dan bann lizinn, dan bann konpagni, et cetera. Ki relasion patron-anplwaye, relasion profeser-zelev, ena tou sort kalite kontex dan lekel nou bizin resevwar bann feedback, nou bizin resevwar bann kritik, oubien nou bizin donn bann remark, oubien fer bann kritik. Me la, seki mo donn zot, mo donn zot de trwa ki mo panse, dan nou lavi personel, nou lavi relasionel, lezin avek lezot, ant mari, fam, ant paran, anfan, ant kamarad. Vwala kiksoz ki nou kapav itilize. Premie pwin, premie pwin, kan nou pou resevwar enn kritik, kouma dir, enn kikenn, vwala, nou valoriz so lopinion. Kouma dir, se nou fam, oubien se nou mari, oubien se enn bon kamarad, oubien se enn profeser, oubien se enn pret, se kelkenn ki nou respekte. Alor, kan li vinn fer nou enn remark, premie zafer, anou donn nou latansion sa kritik ki nou pe resevwar la. Nou donn nou latansion. Dimoun la pe koz ar nou, anou donn li nou latansion. Anou ekout li. Ekout li san ki nou interonp li. Les li dir seki ena pou dir. Apre, nou port atansion lor seki li pe dir e non pa seki nou panse li pou dir oubien nou panse, nou pe asime ki li pe dir. Ok? Parfwa arive sa. Kouma enn dimoun dir koumsa, "To kone, mo ena enn zafer pou dir twa." Nou fini, ayo, la li pou koz sa, mwa la mo koz sa. Kouma nou fini met sa dan nou latet, nou fini fer nou, nou pe atann nou, alor ki petet lapersonn ena enn lot zafer pou dir nou, me nou fini kondisionn nou pou panse ki, vwala, li dir mwa, li ena kiksoz pou dir mwa, mo sir li pou koz sa, mo sir, e letan nou met nou a dispozision, kot nou pe krwar li pou dir nou sa, e finalman, li ena lezot zafer pou dir nou, me nou lide nepli laba. Hein? Donk, port atansion lor seki dimoun la ena pou dir nou, non pa lor seki nou panse, nou krwar, nou asime, nou pe prezime ki li pou dir nou. Epi, nou bizin absorb linformasion ki li pe donn nou, esey konpran seki li pe dir. Se pou sela ki kan dimoun la dir koumsa, "Mo ena kiksoz pou dir twa," nou bizin touzour dan linstan prezan avek lapersonn. Dan linstan prezan pou nou kapav ekout bien seki li ena pou dir nou dan leprezan. La, la. Ankor enn fwa, pa seki nou pe imazine li pou dir nou ou li pe dir nou, alor ki li pa pe dir nou sa zafer la. Res dan leprezan e konpran seki li pe dir. E kan li pe koz ar nou, seki nou pa met nou lor ladefansiv. Setadir ki nou pa trouv, kan dimoun dir koumsa, "To kone, mo ena enn zafer pou dir twa, mo ena enn remark pou fer," hein, oubien mo ena enn kritik, mem si li itiliz mo kritik, mo ena enn kritik pou fer, me kritik la pa pran li mal, se enn kritik, kouma dir, pou esey gete kouma li avanse. Kouma li dir sa? Si kouma dir nou met nou lor nou defansiv. La, nou pe pran lapersonn, kouma dir, seki li ena pou dir nou kouma enn atak. Alor, kan nou pran nou kouma enn atak, nou panse, nou pa pou konsantre lor seki li pe dir, nou pe konsantre lor ki manier mo pou fer pou mo defann mwa. E avan mem li fini koze, mo pe panse ki manier mo pou reponn li, ki repons mo bizin donn li, pou mo esey gagn kontkare li, oubien et cetera. E la, nou latansion nepli, nou absorbe avek bann repons, bann defans ki nou ena pou fer, parski nou pran sa kouma enn atak, olie kouma enn remark konstriktif ki lapersonn, dan so sansibilite pou seki ena pou nou, dan so konsiderasion ki ena pou nou, so lestim, so lafeksion ki ena pou nou, li pe rod dir nou sa pou, non pa kouma enn atak, me kiksoz ki pou ed nou grandi. Donk, ekoute san ki kouma dir nou interonp li, res dan leprezan, pa bizin panse, nou fini kone ki li pou dir, ki manier sa pou fini, epi nou rat exakteman seki li pe dir nou, absorb linformasion ki li pe donn nou dan linstan prezan, e pa met nou lor nou defansiv, parski lerla nou pou konsider seki li pe dir nou, non pa kiksoz pou ed nou grandi, me kouma enn atak. Sa se mo premie pwin. Donn to latansion a kritik ki to pe resevwar. Deziem pwin, nou port atansion lor nou reaksion. Lor nou reaksion. Mintnan, nou reaksion, li pa sinpleman repons verbal ki nou done, me ena osi nou reaksion, nou bann repons non verbal. nou bann repons. Par exanp, kouma nou dir an angle, nou body language. Savedir kouma dimoun la vinn koz ar nou, si koumadir nou met nou lor nou defansif par rapor koumadir nou get li, nou lizie pe tourn isi, tourn laba, li pe get nou, li pe koz ar nou, nou distre, nou pe fer enn lot zafer, oubien nou dan enn rev, parski ki nou pe fer, nou pa pe ekout li, nou pe kalkile ki repons pou done, ki manier pou ferm so labous, ki manier pou fer li aret koze. Hein? Donk, sa, li reflete dan nou reaksion, dan nou lekor, nou kouler la, nou kouler sanze, nou vinn rouz, nou transpire, oubien nou regar not kalite, nou fizite, koumadir, nou pa santi nou an plas. Sa bann mesaz non verbal la, li donn sa dimoun la linpresion ki nou pa pe ekout li, hein? Nou pa pe ekout li, nou pe met bann baryer par seki li pe dir nou, nou pa pe valoriz so lopinion. E donk, port atansion kan nou pe resevwar enn kritik, enn remark ki pe ed nou pou grandi, port atansion lor nou reaksion, sirtou pa selman nou bann parol ki nou pe dir oubien nou pa pe dir, me sirtou lor nou body language. Epi, trwaziem zafer, se ki, be, nou res ouver, hein? Si koumadir vremem sa dimoun la, enn dimoun ki nou valoriz so lopinion, enn dimoun ki nou pros avek li, enn dimoun nou kone ki ena enn lafeksion pou nou, alor, nou bizin res ouver, kouma mo ti dir yer, nou pa parfe, e nou, kouma lexanp nou pe dir, nou ena sa, nou pano, enn pano, nou laflet, li enn pano kot bann dimoun konn kiksoz lor nou, nou, nou pa kone, e nou bizin bann dimoun ki kontan nou, ki sinser avek nou, ki kapav ed nou ouver bann laport pou trouv seki nou pa kone an noumem e ki zot, zot met sa, zot fer sa reflet koumadir enn mirwar divan nou, lerla nou aprann konn noumem enn tipe plis, nou aprann grandi. Donk, nou bizin res ouver, pa ferme. Pa kouma dimoun la vinn dir koumsa, mo ena enn remark pou fer twa, mo ena enn zafer pou dir twa, kouma li dir sa, la nou finn ferme, nou ferme, nou lekor fini krispe, nou koumans nepli la, nou nepli prezan, hein, nou ferme. Li pe koze, koumadir, li pe koz avek enn stati. Nou mete, pena okenn reaksion, nou koumadir enn robo. Alor, nou bizin res ouver, akeyir seki ena pou dir nou, e ankor enn fwa, si koumadir, si enn personn nou valoriz so lopinion, nou kone ki seki ena pou dir nou, li pa pou met nou anba, li pa pou koul nou, li pa pou detrir nou, me li pou fer nou grandi. Epi, enn lot pwin, se ki konpran mesaz la. Konpran mesaz la. Parfwa, enn dimoun koze, li dir koumsa, bon, mo ena enn kiksoz pou dir twa, epi li koumans koze, li koumans fer bann remark lor nou. Avan ki nou desann, avan ki nou tir bann konklizion atif, nou fer manier nou konpran seki li pe dir nou. Si koumadir, nou pa interpret li par rapor a seki nou pe tande, nou pa interpret li dapre seki nou, nou pe panse li pe dir. Si koumadir, nou pa sir nou pe konpran seki li pe dir, poz kestion. Demann leklersisman. Par exanp, ena de soz ki kikfwa lapersonn pe dir, hein, me kikfwa li pena tou bann linformasion. Me dabor, poz li kestion, eski se sa ki to pe dir mwa? Esey repet mem zafer ki li pe dir pou bien konpran, pou fer li konpran ki mo'nn bien ekoute, me eski se bien sa ki to le dir oubien mo'nn konpran kelke soz dot, hein? E tre souvan, tre souvan, kan gagn bann problem ant mari fam, mari la pou dir kiksoz, epi fam la pou dir kiksoz, la lager leve, epi letan asize koze, letan pou dir koumsa, be, kan mo'nn dir twa sa, se pa sa ki mo ti dir. Mo pa finn dir sa pou bles twa, mwa. Mo pe dir sa pou atir to latansion lor tel zafer. Selman, le problem se ki, letan li pe dir, mo pe dir sa pou atir to latansion. Mwa ki mo'nn resevwar sa, mwa mo krwar li pe atak mwa, alor mo reazir. Letan mo reazir, olie ki mo poz kestion, eski se sa ki to vle dir mwa la? Eski se sa ki mo'nn konpran la? Si koumadir mo donn li enn sans pou eklersi mwa, petet la mo kapav reazir boukou pli sennman, boukou pli d'une manière kot nou kre dialog, olie ki nou kre bann baryer ant nou. Me si koumadir mo fer sanblan mo'nn konpran, oubien mo krwar mo'nn konpran kiksoz, alor se pa sa ki lapersonn pe rod dir mwa, nou kapav trouv nou an, dizon, an defazaz linn kont lot, e sa li kapav eskalad dan kiksoz ki detrir larelasion olie ki konstrir larelasion. Lapersonn pe vini kapav avek enn bonn lintansion, me nou, nou linterpretasion, san konpran exakteman ki yo pe rod dir nou, nou kapav fer sa eskalade dan kiksoz ki pa bien. Alor, poz kestion si ou pa sir, rod leklersisman oubien klarifikasion, pa sot tro brik lor bann konklizion, epi si bizin, repet seki sa personn la finn dir pou et sir, hein, pou et sir ki seki li pe dir la, ou bien konpran li, se samem ki li pe rod dir, oubien se pa sa. Si se pa sa ki li pe rod dir, li pou koriz li. Me donn li sa sans sa, avan ki ou desann bann konklizion ki, fer bann konklizion ki napa vre. Epi, letan ou finn resevwar bann feedback la, ou finn resevwar bann kritik la, kouma nou dir, prodiktif, be reflesi, epi deside ki ou ena pou fer. Si, kouma dir, dimoun la finn fer ou enn remark, be, pran letan, evalie remark la. Gete, pez li le pour, le kont li, eski se vre, eski ena kiksoz ki vre ladan, ena kiksoz ki mo bizin vremem reaziste, et cetera, et cetera. Evalie kritik la. Get, evalie osi konsekans. Konsekans dan lesans ke si li finn fer ou enn remark, enn remark ki kot dir ou koumsa, be, oubien petet sanz enn tipe, petet kan ou koze, sanz enn tipe ou lapros, kan ou mars, ou kan, kouma dir, ou pran bann desizion, be, pran desizion tel zafer, par rapor a tel, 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 an konsideran tel, tel zafer. Bon, fer kouma dir, ou finn gagn bann remark koumsa, be, ou evalie, be, konsekans dan lesans ke, be, si mo ekout li, mo sanze, ki pou arive? E si mo pa sanze, ki pou arive? Se sa ki nou dir evalie konsekans de sa kritik ki ou finn resevwar la. Epi, si bizin, hein, si bizin, olie, kouma dir, rod lager toutswit, kouma dir, pa mem kan ou lor defansiv, kan ou pa ekoute, ou lor defansiv, ou ena sans perdi partou. Me si, kouma dir, lapersonn finn dir ou kiksoz, be la osi, dir, kapav ena divre, kapav ena kiksoz ki pa vre, les mo evalie li. Me si bizin, ou al konsilte kelkenn lot dimoun, rod enn lot opinion, be, ou al zwenn enn lot kamarad oubien enn lot kikenn ki dan, e to kone, entel inn dir mwa tel zafer, eski to trouv sa dan mwa, eski se vre, eski, hein, lot, to kone, mo valoriz so lopinion, me li pe dir sa, eski to panse ki bla, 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 oubien mem si ou pa le mansionn sa personn, dir, ey, to kone, ena kikenn inn dir mwa koumsa ki, kan mo koze, mo menase, oubien kan, kouma dir, enn dimoun koz ar mwa, mo tourn ledo, mo fer kouma dir, mo dan niaz. Eski li vre sa? Eski to'nn deza remark sa ar mwa, oubien non, oubien, et cetera, et cetera. Al rod lopinion lot dimoun, me tou sa, se pou dir ki ou finn akeyir, ou finn resevwar, ou pe reflesi, ou pa finn met enn baryer, ou pa lor defansiv, e ou pe aksepte, bon, ki ou ena ou bann febles, ou ena ou bann mankman, ou ena ou bann limit, e ki ou aksepte ki lezot dimoun kapav ed ou pou trouv enn tipe plis kler an oumem, aksepte pou dekouvrir enn tipe plis ki oumem, e ou bizin enn lot dimoun ki amenn sa mirwar la, fer li reflet sa divan ou pou kapav trouve. E la, ou avanse, ou avanse. Donk, sa, se inportan. Epi, be, letan tou sa finn ale, be, fer enn swivi. Fer enn swivi, le swivi dan lesans ki, si sa personn la dir koumsa, be, mo bizin sanze, e li ena rezon, be, mo sanze. Hein? Oubien, si, kouma dir, li ena enn zafer ki, me, wi, mo krwar li ena enn zafer ki vre la, me selman, mo krwar mo bizin kontign sa konversasion la ankor enn lot fwa. Me, kontign konversasion la enn lot fwa, me omwin, nou na pa tourn ledo, kouma dir, nek met enn right oubien met enn lakrwa, fini, tourn paz, apre kontigne lavi parey kouma avan. Ou gagn enn remark, enn kritik konstriktif. Mintnan, se a ou de pran responsabilite pou esey soupeze, pou esey vwar, eski mo fer mo swivi, eski mo sanze, mo kontigne, mo inplimant seki sa dimoun la inn dir mwa, oubien mo bizin, kom swivi osi, petet, mo repran kelke soz, inpe, enn de trwa kestion ankor ki mo ena pou poze, ena bann klarifikasion ki mo ena ankor pou gagne avek li. Alor, gard sa, kouma dir, sa dialog la ouver, gard sa laport la ouver pou plis de dialog, pou plis davansman, pou plis de konversasion, e koumsa ki nou pou avanse. Vwala. Donk sa, se bann pwin ki manier nou resevwar. Dabor, donk, mo rezime, donn to latansion a kritik ki to pe resevwar, port latansion a to reaksion, sirtou to bann reaksion body language ki non-verbal, res ouver, pa ferme, hein, pa met enn, kouma dir, enn baryer to ferm tou, kouma dir, la personn pa kapav apros twa. Konpran mesaz la, de enn manier, si ena pou poz kestion, klarifikasion, demande, repet seki li pe dir, repet li, reflesi, epi deside ki to bizin fer, donk evalie enn tipe kritik la, epi fer enn swivi, fer enn swivi. Swa to sanze, swa gard enn dialog la, rekoumans dialog la, poz bann kestion. Vwala, sa se lafason dont nou akeyir. Me nou pa selman resevwar kritik dezot, nou osi, nou trouv kiksoz dan lezot dimoun. Me kan nou donn bann kritik, kan nou fer bann remark, sa osi bizin kone ki manier nou fer li, parski ena enn diferans ant fer enn kritik prodiktif, konstriktif, oubien blam kikenn. Parski nou kritik, li kapav pa kritik, me li vinn enn blam. E se sa ki nou bizin evite. Nou evit blam lezot dimoun. Donk, se pou sela ki lamanier nou fer nou bann remark, li inportan pou ki sa dimoun ki pe resevwar nou bann remark la, nou bann kritik la, zot pa konsidere ki nou pe blam zot. Dabor, seki nou bizin fer kan nou pe donn enn kritik, nou fer enn remark a enn dimoun, nou pa konsantre sur la personne, lor so personalite. Me nou pe fer remark la lor so konportman. Ok? Pa lor so personalite, me lor so konportman. Seki nou fer, se ki, an trwa etap. Dabor, nou dekrir konportman la. Deziem, nou dir, be vwala, to pe reazir koumsa, to pe konport koumsa, vwala kouma mo pe resanti. Epi, trwaziem, be, ki mo ti a kontan trouve sanze ladan. Par exanp, kan kouma dir, fer kouma dir enn fam avek so mari, hein, mari la kontan roul vit dan loto. Ena, si kouma dir fam la, li dir koumsa, "Eta, to pa trouve to pou touy dimoun, to pa trouve to enn move sofer, to pa trouve isi, to pa trouve to, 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 hein, to enn brit, to enn move sofer, to enn," sa se blam. Parski, olie ki li pe koz lor konportman, li pe koz lor lapersonn, li pe blam lapersonn. Par kont, si kouma dir li anvi donn enn soz konstriktif, li kapav dir koumsa, "Ey, to kone, kan mo trouv twa roul vit koumsa, kan mo trouv twa roul vit, konportman, hein, mo per, sa fer mwa gagn per. Sa fer mwa gagn per, tansion nou fer enn aksidan, e lerla mo pa santi mwa bien." To trouve la, li pa pe konsantre lor lapersonn la, li pe konsantre lor so konportman. Mintnan, li pe dir ki sa konportman la, ki linpak sa konportman la ena lor li. Mo gagn per, mo nepli bien, mo nepli, donk, kouma mo pa bien, nou pena konversasion, mo pa kapav koze, mo pa alez, etsetera. E ki nou kapav fer? Mo panse ki si nou sorti enn tipe pli boner lakaz, nou pa bizin prese, nou pena pou roul vit, kapav pran tou nou letan pou nou ale, koumsa, lerla nou pou alez, sa santiman de per, sa santiman de malez la, nou napa pou ena li. Ok? Donk, remarke ki dan sa manier lapros la, nou pe koz lor enn sitiasion kot lapersonn li pe roul vit, me nou pa pe dir li koumsa, to enn move sofer, nou pa pe blam li, nou pa pe montre soz di dwa, me nou pe dir li koumsa, se pa twa ki pe anbet mwa la, se pa twa ki pe fatig mwa. Se sa lamanier to pe azir la, se sa ki fatig mwa. Ok? Se sa ki fatig mwa. E kan li fatig mwa, be mo pa bien, mo pa alez, e kan mo pa alez, be la, nou pena konversasion. Nou pena konversasion, nou pa kapav, nou inkonfortab, ok? Nou inkonfortab. A se moman la, be si kouma dir nou sorti enpe boner, nou pou ale bien sorti mem, nou sorti enpe boner, koumsa, nou pran letan, leisure, hein, nou kapav cool, hein, nou kapav. Donk sa, nou kapav servi sa model la pou ninport ki sitiasion nou ete. Get le konportman, pa lapersonn, parski si nou met lapersonn dabor, dimoun la pou kone nou pe kritik li, nou pe blam li. Me si nou get so konportman, me pa selman so konportman, me ki manier, ki linpak sa konportman ena lor mwa, parski sa, li, petet li pa kone sa, si mo pa dir li. Li pe roul vit. E li panse li enn bon sofer, li pe ale, li enn cool, li. Me mwa, mwa ki akote de li, li pa kone sa. Alor, seki mo pe fer, mo pe donn li enn feedback par rapor a ki manier mo pe resanti par rapor a so konportman. Mo bann reaksion, seki mo pe resanti, mo bann santiman, li negatif, parski li fer mwa per, li fer mo anvi nou ale, mo anvi ale. Epi mo dir li ki nou bizin fer pou nou kapav gagn sa dispozision d'être à l'aise. Donk, konportman, dekrir le konportman, ki nou pe resanti, epi ki nou panse kapav fer pou nou kapav ale. Sa kan nou donn enn feedback, kan nou fer enn remark. Deziem, nou bizin met inpe dilo dan nou divin kan nou fer nou remark. Kan nou fer nou remark, met dilo dan divin. Bon, mo dir koumsa, bizin imazinn enn sandwich. Enn sandwich, ou gagn enn morso dipin, enn kote dipin. E la, ou met sipa so kari oubien so laviann omilie, oubien ninport ki la, so nouritir omilie, apre ou remet enn lot dipin lor la. Alor, seki nou fer, nou get dabor enn kiksoz ki revel enn tipe enn kote pozitif de la personn, enn lafors de la personn, enn pwin tre valab de la personn, epi nou dir seki nou ena pou dir, apre nou rekouver li avek enn zafer ki, ankor enn fwa, ki revaloriz la personn, hein. Donk, kote pozitif, remark, enn lot kote pozitif. Par exanp, pandan konfinnman la, sirman, ena boukou dimoun, ena boukou bann koup, ena boukou bann koup ki kapav pe viv sa sitiasion la. E, bon, mo pou pran li kom enn exanp, setadir fam la, limem pe fer tou travay ki ena dan lakaz, zot la, li, parski li travay tou sa letan la, konfinnman, li pran konfinnman, kouma dir, kom zis enn zour pou li repoz pandan tou sa lepok li travay la, li vinn dormi, get televizion, dormi, get televizion, get dormi, get televizion. Me nou kapav fer remark, dir li koumsa, me si kouma dir mo vini, mo fer enn remark ki pa pou konstrir, mo pou donn enn feedback ki pa konstrir, mo kapav dir li koumsa, me to enn gran pares, to nek dormi. Oubien to pena okenn santiman pou lafami, to pa kontan lafami, nou pe fer tou bann zafer. Sa, lerla, li detrir lakonversasion, li detrir larelasion, e li amenn boukou plis de, kouma sa apel, de tansion ki li konstrir. Alor, sandwich. Mo kone to travay dir e ki to ena a ker le bien-être de la famille. La, to soulign kiksoz de pozitif. E se vre, dimoun la travay dir. E se vre, li ena bien-être de la famille. Me enn ti koudme detanzantan ek bann travay ki nou pe fer, to trouv enn pake louvraz ena pou fer, e mem pake reparasion, enn ti reparasion kapav fer. Sa ti pou ed boukou, sa ti pou amenn nou bien lwin. Se remark la, deziem sandwich. E sirtou, to rapel dernie konfinnman, to finn fer enn ti reparasion isi, oubien dernie fwa to finn fer sa, ki manier sa finn marse, oubien to rapel kouma lot fwa la, robine delo finn kase, to finn pran telefonn, to finn al telefonn plonbie, plonbie finn vini, mo pa ti bien kas latet ek tousala. Be, vwala enn tipe seki nou pe atann, petet ki ansam nou kapav avanse dan sa konfinnman la, fer bann kiksoz ansam, bouze e avanse. Donk, nou pa finn dir li to enn pares, nou pa finn dir li to pa kontan lafami, nou finn dir li ki nou anvi, me an dabor valorizan seki li ete. Mo kone to ena a ker lafami, mo kone to fatige, to travay, to bizin repo. Me, la remark la, enn ti koudme pa ti pou mal, sa ti fer nou avanse. Epi, sirtou, avek to linisiativ, to don, to talan ki to ena, bla, bla, bla. Epi, la, li met dimoun la boukou plis dan enn sitiasion kot li pli ouver pou resevwar sa remark la e pou fer, hein, seki ena pou fer, ki si, kouma dir, nou vinn lor so personalite, nou kritik li, nou pe met li anba. Trwaziem zafer, fode pa nou zeneralize. Zeneralize, par exanp, toultan dir sa, twa, toultan to nek fer sa, twa. Zame to ekoute. Toultan to koumsa. To touzour pe asize, to touzour pe fer sa, to touzour. Sa, li zeneralize. Nou bizin, me la, kan nou zeneralize koumsa, li vinn enn blam. To touzour, to toultan, zame to fer sa. Li vinn blam. Par kont, si nou bann remark li bien spesifik, li bien spesifik. To kone, mo pe atann ki to donn mwa enn ti koudme, letan, dizon, nou pe fer vesel. Tanzantan, ti pe bon osi, kouma dir, to donn mwa enn ti koudme, mo kone to fatige, me enn ti koudme, sa ki fer lesoz avanse. Me si nou koumanse, twa, zame to donn enn koudme, zame, toultan, toultan se mwa ki pe fer sa, toultan se twa ki pe dormi, toultan se mwa ki ena bann gro zafer pou fer. Twa, toultan, zame to pou lev enn ti ledwa pou ede. Sa se blam. Alor, bien spesifik, spesifik dan lesans ki, vwala, ena sa ti travay la pou fer, enn ti koudme, pa ti mal la, hein. Enn ti zafer. Epi, donk, pa zeneralize, swa spesifik, epi enn lot zafer, nou, parfwa, nou tro anvi donn konsey. Donn konsey, hein. Alor, to bizin fer, to bizin fer sa, to bizin fer sa, to bizin fer sa. Me kan nou donn konsey, parfwa dimoun la, li pa santi li, kouma dir, ena lakapasite. Li pena okenn soz, kapasite pou kapav met an pratik sa konsey la. Kapav, se pa enn konsey ki li pe bizin. Petet seki li pe bizin, se reflesi ansam, be, ki bann alternatif nou kapav fer. Par exanp, donn li sa, kouma dir, sa linpresion ki se pa selman linpresion, fer li konpran ki li ena responsabilite, pran laresponsabilite de seki ena pou fer, san ki nou dir li ki manier bizin fer sa. Epi, si, kouma dir, li dir, "Non, to kone, to pe dir mwa fer sa, me selman mo pa santi mwa." Me ki to panse to kapav fer, ki bann lezot zafer kapav fer, ki to panse ki kapav fer nou avanse, oubien fer twa avanse dan seki. La, nou remet laresponsabilite lor lapersonn. Nou pa sinpleman pe konsey li, kouma dir, nou pli kone, e li pa konn ditou. Non. Li ena so lespri, me parfwa, kekfwa, li pa trouve ki manier sa pou avanse, me nou ed li trouv bann alternativ. Hein? Si par exanp, to sey sa, ki to panse pou arive? E si sa pa marse e to sey sannla, ki to panse kapav arive? Ziska seki arive, nou trouv kiksoz spesifik ki kapav fer pou avanse. Donk, pa zeneralize, epi anmemtan bizin realis, hein? Realis. Realis dan lesans ki nou pa kapav dir enn dimoun sanze kan nou kone li inposib pou li sanze. Si dimoun la, li ena, kouma dir, li ena enn problem leker, li ve dir sa, to bizin perdi pwa, seki ve dir bizin mont montagn toule, ki to pa al mont montagn toulezour epi desann pou perdi pwa. Me si li ena enn problem leker, se demann li enn zafer inposib. Fode pa nou demann li bann kiksoz, kan nou dir koumsa, nou fer enn kritik, nou fer enn remark, fode pa ki remark la pous li, nou pous li dan enn sime ki nou pe dir li al fer kiksoz ki inposib. Bien realis. Realis dan lesans ki so sanzman ki nou pe, so transformasion ki pou amene, fode li a sa porte. Parski si nou demann enn dimoun, nou dir, "Ah, mo ena enn konsey pou donn twa, to kone mo pe remark enn zafer, to bizin fer tel zafer, tel zafer," e kan nou dir li sa, se enn zafer ki inposib pou li fer. Inposib. E le problem, se ki, piske se enn zafer ki inposib pou li fer, li vinn fristran pou lapersonn,